من عباد الله الصالحين المرضيين على هذه النية ولكل نية صالحة وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالحون وأجدادنا الصالحون بسر النبي وبسر آل النبي وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم إمام الغزالي وأهل سندنا إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين، آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ذوي الكرامة إلى يوم القيامة. أما بعد. محمد بشر كالبشر بل وياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberi kita nikmat taufik, nikmat hidayah dan inayah, sehingga kita bersama-sama bisa beriktikaf di dalam ini masjid, sekaligus kita bersama-sama belajar mengkaji kitab Bidayatul Hidayah lil Imamil Ghazali. Mudah-mudahan apa yang kita kaji ini mendatangkan manfaat dunia dan akhirat buat kita dan menjadi asbab anak cucu keturunan kita seluruhnya menjadi hamba Allah yang salihin dan salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fid din wa dunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke haribaan pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah wa hafizakumullah. Adab-adab selepas terbit matahari sampai ke waktu gelincir matahari. Ini kita ulang sedikitlah. Ini matahari diciptakan oleh Allah, di antara hikmahnya adalah untuk mengetahui waktu sembahyang matahari. Nah, kalau seandainya kita andaki bilah atau pulpen, kalau pas kadada umbayang lalu, andai kata matahari ini nah cerah, kadada umbayang, nah itu haram kita sembahyang sunah. Karena itu waktu zawal ngarannya. Nah, apabila umbayang itu labihan pada tungkat, berarti masuk zuhur. Ini misalnya tungkat, nah mampas matahari itu zawal. Lalu ada umbayangnya keluar pada tungkat ini nah. Nah, itu waktu zuhur tuh. Zuhur. Sampai apabila waktu zuhur ini? Nah, sampai andai kata ini tungkat kita rabahakan, kadada lagi umbayang. Nah, amunnya labihan dari umbayang kita rabahakan, nah itu waktu asar masuk. Itu dalam hukum fikih. Nah, orang bahari kadada jam lagi, itu nang main. Ada kita ini ada jam sudah, kada apa-apa lagi. Nah, waktu asar kapan? Sampai apabila? Nah, sampai tenggelam matahari. Masuk maghrib. Kapan waktu maghrib ini? Nah, waktu maghrib ini ketika ada syafaqul ahmar, masih ada bayang-bayang merah di langit. Nah, itu waktu maghrib. Ketika hilang bayang-bayang merah di langit itu, habis waktu maghrib. Artinya masuk waktu isya. Sampai kapan isya ini? Sampai terbit fajar shadiq. Karena ketika terbit fajar shadiq, maka masuk waktu subuh. Nah, yang kita bicarakan kali ini adalah adab selepas terbit matahari. Jadi ketika ada matahari ini terbit, kita pun harus memiliki adab. Harus ada memiliki akhlak. Bayangkan ini, padahal matahari kada tahu arti terima kasih lawan kita, pun harus kita isi dengan adab. Nah, apalagi di luar dari ini. Kita mesti harus beradab lawan guru, itu penting. Karena orang nang su'ul akhlak, su'ul adab dengan guru, ini ada tiga hal yang mendapatkan hukuman dari Allah. Pertama, tumitul qalb, hatinya mati. Jadi orang nang kada berakhlak lawan seorang guru, guru nang amil inilah. Artinya lawan ulama, ulama nang amil, lalu inya kehilangan akhlak lawan ulama amil itu, dengan sendirinya hatinya ini kena mati. Nah, kaya apa mati hati ini? Nah, lawan ibadah ini kada ada nikmat lagi. Lawan kebaikan kada merespon lagi. Itu akibat hati ini sudah mati dan menjadi keras. Nah, ketika hati ini sudah mulai mati dan menjadi keras, Allah ada mengancam dalam Al-Quran. Fawailul lil qasiyati qulubuhum. Di situ an dzikrillah. Nah, dzikrillah ini macam-macam. Ada dzikrillah ini sembahyang Jumat. Wa idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah. Jadinya sembahyang Jumat ini kada ada lagi model rasa nikmat. Sembahyang Jumat saja inya. Inya nang masuk ke masigit kah, kada kah, mendengarakan khutbah kah, kada kah, balarut saja inya. Kada ada urusan. Ini sebuah tanda kematian hati itu. Sama kaya orang kena corona. Nah, muntungnya itu mati rasa. Kada ada nang nyamannya lagi, kada berasa. Pahit kada tahu, ujar nang kena corona nih, ulun kada pernah pang lah. Nah, manis kada tahu, hilang rasa. Nah, ketika kita ini sudah beribadah kepada Allah, ternyata kita ini kada merasakan nikmat dalam ibadah itu, minimal hati kita ini sakit. Nah, kalau hati ini sakit, nah, ya kena membawa kepada kematian hati. Sebagaimana tubuh kita ini ketika sakit, kita kada merasakan lagi nikmat makan. Akhirnya kada hendak makan, maka tubuh ini akan bisa mengalami kematian. Akibatnya apa ini? Akibatnya, nah, akibat kita ini kada berakhlak lawan ulama. Naudzubillah min dzalik deh. Nah, sedangkan hati kita ini perlu asupan makanan. Sebagaimana tubuh kita perlu asupan makanan. Nah, apa asupan makanan hati ini? Nah, asupan makanannya ini ia adalah amal ibadah. Nah, kaya apa caranya mengubati hati ini? Nah, ujar Syekh Ibrahim Al-Khawas nang dinyanyikan oleh Upik, ubat hati ada. Nah, itu pian hafal aja lagunya mungkin itu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, jadi kita kawa mengontrol hatiku nih garing kah, udah nih. Bila kada nikmat lagi beribadah. Kada nyaman. Kada ada menyentuh sampai ke dalam lubuk hati yang paling dalam. Kan ada kita nih kadang-kadang beribadah ini nang luar biasa nikmatnya. Perasaan kita ini asa kaya apa? Ada jua kita nih asa seremonial aja sembahyang. Berzikir, malah kita ini modelnya gelisah. Nah, lawas saja kada ampihan lagi. Nah, itu tanda kemunafikan. Karena orang-orang munafik itu bukan kada berzikir. Orang-orang munafik itu umpat berzikir. Bahkan bisa jadi katua zikiran. Tetapi wala yadzkurunallaha illa qalila. Batasnya orang munafik itu kawa bajikir, tetapi kada kawa banyak. Hakun bajikiran, tapi kada kawa lawas. Urang munafik itu bukan kada sambahyang, sambahyang mereka. Nang kada sambahyang kafir. Tetapi idza qamu ila shalah qamu kusala. Sambahyangnya kada pernah serius. Nah, ini kawa kita menilai, jangan ke orang lain ini. Kayapa aku satu ini, ini akibat kada beakhlak. Maka pulang dosa lawan ulama ini, mereka ini ujar ada satu ungkapan bahwa luhumul ulama summun qatilun au kama qal. Dagingnya, darahnya, tubuhnya para ulama ini adalah racun yang membunuh. Naudzubillahi min dzalik. Kalau lawan kawitan kita durhaka, masih ada taubatnya. Karena apabila kita durhaka lawan kawitan, kita kada taumpat ditulis durhaka lawan kai. Kada ditulis Tuhan durhaka lawan datu. Tetapi kalau kita durhaka dengan seorang guru, sedangkan guru ini mattasala sanaduhu bisayyidil basar, siapa nang mengikuti guru ini, sabarataan itu nah kita harus bertaubat kepada mereka. Ini nang jadi uququl asatidz itu la taubatalah, ujar Habib Abdullah Al-Haddad. Berat benar ini. Nah, kita ini nang sakitnya ini napa? Lawan ulama nang ada amil liwar baakhlaknya. Tetapi lawan ulama nang amil, kita bebarang saja. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah, diselamatkan Allah lahir batin kita. Nang kedua, penyakitnya orang nang durhaka lawan guru ini, di samping hatinya mati, waliyadzubillah. Kalau dia tidak kembali kepada Allah dan tidak dapat rahmatnya Allah, mata bisu'il khatimah. Matinya su'ul khatimah. Dan kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Nang ketiga, nang lebih tragis jua, apa? Nah, yumna'u, ditegah. Dengan apa tegahan ini? Anak-anaknya tidak akan pernah menjadi hamba Allah yang saleh dan salihat. Jadi inya ini diputus Tuhan dah dengan durhakanya lawan guru, dengan su'ul akhlaknya dengan guru, dia sudah di-blacklist saja orang ini. Nah, kada ada lagi bisi anak nang saleh, nang salihat. Wangal berataan anaknya. Di sekolahan pesantren bagus inya, berbuat kesalahan diampihi urang. Udah ampih, oh ma kelakuannya kayak kada sekolah pesantren. Ini akibat ada tulah lawan ulama. Mudahan kita memiliki keturunan yang salehin dan salihat. Nah, ini hati-hati, hati-hati kita. Apalagi akhir zaman ini luar biasa. Kadang-kadang kita merasa puas lawan Google, udah belajar. Karena di Google itu apa aja hukum kita ketik bisa keluar. Tetapi Google ini kada kawa ini melajari akhlak. Karena orang yang belajar akhlak ini harus talaki dengan seorang guru. Khasyi'in wa khasyi'at rahimakumullah. Apabila matahari telah terbit sekedar satu galah. Ini umpama di pinggir laut, ada tumbak, galah itu ya tumbak. Nah, naik andai kata di permukaan laut nih kita ukur, pas sakadar tumbak itu matahari, ya, segalah. Maka sembahyanglah engkau dua rakaat. Engkau buat sembahyang ini selepas habis waktu yang dimakruhkan sembahyang, yaitu masa yang antara selepas sembahyang subuh sampai naik matahari sekadar satu galah. Ya, maksudnya di sini sembahyang isyraq. Nah, ini bubuhan pesantren ini kawa maamalakan ini. Amun kita nang begawi, nah ini ngalih sedikit ini. Begawi, amun manunggu sambil isyraq nang ini mandi balum, sepatu kada tacari lagi, bayaannya am tapaling kena memasang sepatu. Ini lain ini. Cuman amun kita sudah pensiunan, kada ada gawian apa-apa, nah ini penting isyraq ini. Ini adab kita. Minimal nang kada kawa manggawi, baca subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar empat kali. Supaya kita di dalam akhlak ketika matahari itu segala. Tapi mana ada kita nih beakhlak, bangun guring aja jam 10. Datang di mana beakhlak ini? Lah kita nih nah. Mudahan Tuhan ampuni dosa kita. Dan ya Allah, ya Allah, banyak banar kita nih rapai mulai ini nih. Ya kalau toh, ini hanya lawan mataharinya nih akhlak kita. Nah, orang nang sambahyang isyraq ini, percayalah pian, bila orang nih maamalakan sambahyang isyraq, percayalah hidupnya kada mau sakit. Kada mau tuh pang. Handak besakit tuh hidup kada kawa. Asal sambahyang isyraq ini diamalakan. Dan orang yang mengamalkan sambahyang isyraq ini pasti batang tubuhnya ini dengan cara apapun sampai ke Makkah kena. Ini kehebatan sambahyang isyraq. Kawa bulik kena mun sudah ke Makkah tuh babulang ke kampung. Walaupun sakali ya hanyar umrah. Allah, iya am ini hanyar sakali tulak umrah, mau babulang ke sidin. Kada apa-apa pang, bagus saja. Alahannya orang nang bilang setahun tiga kali, saban tahun tulak, kanai ya orang. Apalagi amun pian ini hafal pulang surah Nur. Ayatnya, Allahu nurus samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujajah, zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah, yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur. Wah, ada kegampangan ini. Yahdillahu li nurihi man yasha wa yudlil amsal seterusnya. Kaina ujungnya rakaat nang kedua, innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Lalu kita sebelum ruku, Allahumma rzuqni rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan bighairi hisab. Hanya ruku. Kada betah sakit hidup. Nah, apalagi nang kaya kakanakan santri ini nah, mulai lagi santrinya menggawi. Kada betaha. Waqiah dibacanya, diamalakannya. Kada betaha, kada babuah. Ulun nih mulai tahun 86, insya Allah kada pernah sampai hari ini nah, insya Allah. Insya Allah ulun kada pernah meninggal membaca surah Waqiah itu. Mulai tahun 86 sampai ini. Amunnya ulun tahun 86 nih, mananam durian ini nih, kada betah, kada bebuah dah. Jadi wajar aja ulun amun beisi rumah ganal. Wajar aja ulun nih lagi belum corona setahun misalnya tiga kali ke Makkah, ke Madinah. Sampai ke macam-macam lah dijalani, wajar aja. Kada betah, kada bebuah. Bah, mun mananam mulai itu. Nah, artinya sambahyang isyraq, cuman kita nih itu pang tadi lah, sambahyang subuh dalam waktunya gin untung benar dah. Ini zaman ini nih, ya Allah, ya Allah. Kan jadi amunnya kawa nih lah, amun bibinian balakian, laki kita ini memerlukan tangan kita, nah kada perlu jua ini salah, karena itu lebih wajib. Nah, ini sunat. Balaki kada kawa ini basubuh nih perlu ditangani sidin. Laki nang kaini nih kada kawa, pian jangan manyasal jua. Mun handak manyasal lagi nya balum badatang semalam mestinya. Ayo isyraq, masya Allah, isyraq. Dan hidupnya kada betah, kada bercahaya. Mun kada hafal itu qul ya, qul huwallahu ahad. Ayat favorit ini yang paling afdal surah itu dah qul ya, qul huwallah. Tahan dipukul, tahan dipahat jar urang bahari. Qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallah ahad. Nah, isyraq. Nah, maksud ulun di sini, amun pian nih kada ada gawian, kada ada aktivitas, alangkah baiknya pian menjadikan adab ketika matahari timbul segala. pian melaksanakan salat isyraq. Nah, apabila matahari telah naik sampai ke waktu duha, ini imbah isyraq itu kalau di dalam kitab Kifayatul Atqiya, Kifayatul Atqiya, isyraq itu ya duha, duha itu ya isyraq. Ada pendapat ulama ini. Jadi bilanya inya sudah beisyraq, ya beduha udah. Itu di dalam kitab Kifayatul. Iya. Nah, di dalam kitab Khazinatul Asrar pulang, ada kitab Khazinatul Asrar ngarannya. Di situ dijelasakan orang nang kada sambahyang duha ini munafik. Amunnya hadis ini nah kita pakai di Kapuas, bilang ada sasa Kapuasan enggak kok. Nah, ada di kitab Khazinatul Asrar itu sembahyang duha. Nah, ini ya, nah matahari sampai ke waktu duha, yaitu apabila telah berlalu lebih kurang seperempat siang. Ini nang afdalnya ya jam 10-an, jam 9. Nah, kita amun ada tugas ini kada perlu jua. Kada perlu ini. Betah ada hilang di kantor, orang 12 rakaat sidin di musala menduha, camuh anu tugas di kantor, luput jua itu. Nah, ini nang kadada apa-apa nih. Ulun malah dulu lawan abah ulun, dibawa abah ulun, kita wadah Busu Yunus, jar. Ada Busu Yunus bari di Gambut, kacamata sidin kadal. Makam sidin ini di wadah Salman Al Farisi di Gadung. Nah, ulun dijajahkan sidin sambahyang duha nih. Ulun gawi toh. Nah, ada surahnya beurutan, mulai wasyamsi waduhaha, ini sampai 12 rakaat. Dah itu. Nah, kita kada usah gin qul ya qul huwallah tadi udah. Maka bila sambahyang duha ini pulang, doanya ada. Nah, kita terusakan dulu lah. Apabila telah berlalu lebih kurang seperempat siang, maka hendaklah engkau mengerjakan sembahyang sunat duha dua rakaat, atau empat, atau enam, atau delapan rakaat. Engkau buat sembahyang ini dua rakaat, dua rakaat, artinya dua rakaat sekali salam. Jangan langsung usalli sunatad duha samaniyata rakaat, jangan. Boleh aja pang itu, boleh. Tapi ulah jar Imam Ghazali dua-dua. Dua-dua, jar dua-dua, dua-dua. Minimal dua rakaat. Nah, imbah sambahyang duha tu nah, buai lah, pian di rumah nih, kadada betetapas sudah, menjamur sudah, ini kadada apa-apa lagi nih pian, sambahyang duha aja pian. Sambahyang duha. Ini. Amun bini ulun, ini kada bisa tatinggal sambahyang duha. Ini live ini nah. Artinya amunnya ulun ni bakaramput ini je bulik kena. Ini live ini menonton jua nih. Sa anuan nih. Nah, manang di bini ulun nih. Maka doanya duha ini khusus. Allahumma innad duha duhauka, wal baha bahauka, wal jamala jamaluka, wal quwwata quwwatuka, wal qudrata qudratuka. Seterusnya, Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu. Ya Allah, amun rajaki ulun itu hanya di langit, turunakan nah Tuhan yang kasih. Oh, coba pian. Kadada doa nang bakakarasan kecuali doa sambahyang duha. Nang paling poin ini, ulun nang paling terenyuh dengan doa sambahyang duha ini satu hal. Amun itu ulun biasa, wa in kana haraman fatahhirhu. Ini nang ulun anuakan. Jadi orang nang sambahyang duha ini pasti udah makanan di rumahnya itu halal. Karena andai kata haram tuh andai nang masuk di dalam rumah ini, sedangkan nang mengkonsumsi ini ada laki ulun, umpama nang bini. Amunnya laki nang mengkonsumsi ini bini ulun, ada anak ulun, ada minantu ulun, ada cucu ulun. Amunnya haram fatahhirhu, pian saurang tuh andai nang menyeterilakan tahhirhu, jadiakan suci. Ya kan dia. Jadi amunnya kita bailang ke rumah orang, nang orang ini istiqamah sambahyang duha, jangan ragu-ragu, hantup makanan nang disurungi sidin. Pasti fatahhirhu isinya. Nah, amun orang itu kadada suah sambahyang duha di rumah itu, nah, sadikit saja kita. Amun kawa kita minum banyu aja, makan jangan. Kenapa? Karena banyu ini kada menjadiakan darah. Urang ni kababakhilan, misalnya tahu kita terkenal urang tu bakhil, manyaru kita jangan makan, minum aja kita. Kenapa? Karena apabila kita makan, di situ ada jadi darah. Nah, darah nang nabata min haram, ini tempatnya adalah andilnya bagian neraka. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih, au kama qal. Tapi amun sambahyang duha, percayalah, kada akan pernah masuk lagi benda-benda nang haram. Andai kata masuk jua, Tuhan nang turun tangan menyuciakan. Ini hebatnya sambahyang duha. Nah, walau dua rakaat. Duha, Allahu Akbar. Baca Fatihah, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, lakum dinukum waliyadin. Salam. Tapi amunnya memang dapat taufik Allah, ringan menggawi ini. Tapi amunnya masih ada unsur munafikiyah, munafikiyah kaya bibinian lah, nah, pasti berat sembahyang duha nih. Kenapa? Karena sembahyang duha ini menyeterilkan orang itu keluar dari kemunafikan. Subhanallah. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Sembahyang duha lah. Ada ulun lagi sakulahan Darussalam bari istirahat. Nah, ulun mencari lagi balumba kaca di Masjid Al-Karamah tuh. Wahini dikacai itu, dulu kada lagi zaman ulun itu. Nah, ulun cari peimaman nang masjid lawas ada di Al-Karamah situ. Nah, ulun pasti di situ sembahyang duha nih. Sembahyang duha dulu hanyar ulun ka dagang ubat kena menghibur. Uma, tiga ikung bininya, tapi hirang-hirang. Nang dijualnya minyak pilit. Nah, mati ulun kada baminyakan, nang itu bininya, hakun aja jua. Dagang ubat jua ada dipikirakannya jua. Artinya ini nah biniku tiga ikung akur artinya minyak ini. Itu mati ulun nyata akur nang itu bini. Andai kata bersandal, tapi sandalnya hilang. Sampai dia kalau bulik, kalau ka anu ke sakulahan, sambahyang duha, tapi inya dulu di Masjid Al-Karamah itu kan babuah jua. Babuah, kada bataha kada babuah. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Baamal aja kita nih, jangan mengharap apa-apa, pasti menikmati Allah tampaiakan amal itu. Ada bataha kada. Kalau kita nih kada tapi paamal, kada tapi pawirid kita nih, iya nang kakaini aja jadinya hidup kita. Coba, masya Allah, kita nih nah salawat kah, Nabi ada menyampaikan di dalam kitab Ad-Durrul Mandud, bila urang tuh 500 kali membaca salawat, nah, lam yaftaqir abada. Kada disentuh kepakiran. Bayangkan pian. Kadada amalannya bila ikam bedagang kada pakir, kadada. Ikam bila behuma kada pakir, kadada. Banyak banar nang urang behuma nang bedagang pakir, banyak hutang pada modal. Ya kalo toh. Nah, tapi amun yang membaca salawat 500 kali, lam yaftaqir abada, abada, kada disentuh kepakiran selama inya 500 kali itu menjadi wiritannya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Umpama 500 kali. Kan coba, majar aku udah tuha nih, jar, biar pakir aku sanggup aja, kada apa-apa jua. Jangan kaya itu, amalakan aja pian nang mengikuti buahnya kaina mamutiki cucu pian. Kada bataha, kada bakalimpahan kaina inya. Maka ini kaina sugih nang pamurah inya. Kanapa? Karena sugihnya liwat jalur salawat. Kada mau sugihnya sugih nang kada kakaruan kaina. Siapa nang batanam ini? Nah, kita. Nang umat di zaman Nabi Musa aja umatnya. Karena abahnya min jihatil um, nang katujuh. Dari jalur uma, nang katujuh urangnya, saleh nang katujuh, menikmati generasi nang katujuh. Karena kesalehannya. Masa kita umat Rasulullah dengan kesalehan kita salawat 500 kali saban hari, anak cucu kita kaina hidupnya tamu-amu. Hasya wa kalla. Tapi mulai ini kita dasar kitanya nang pangulir. Jadi anak buah kena kaya itu pang pulang. Boleh lah jar sambil beduduk, sambil tontonan TV, boleh aja untuk pian. Andre, apalagi nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Maka bila kita ini bersalawat pulang, kita ini bersalawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Misalnya, kita ini masuk ke dalam lingkaran klubnya Allah, klubnya malaikat, klubnya orang yang beriman. Maka di situ, ya ayyuhalladzina amanu sallu, tanda kita ni nah iman, kada orang munafik. Muntung kita ada bersalawat. Karena nang diperintahkan Allah ketika bersalawat itu hanya ya ayyuhalladzina amanu. Berarti bila kita bersalawat, berarti kita ni orang yang berkualitas beriman kepada Allah dan Rasulnya. Salawat. Nah, ya, nang ada malampahakan dalam tanda kutip 4000 kada mati tu pang, Tuhan dulu nang kada tuntung 4444 kali salawat kamilah dilampahakannya. Kenapa jadi 4444 itu? Karena hurufnya salawat kamilah itu berjumlah 4444. Nah, Allahumma sholli salatan kamil. Nah, beratan kapnya berapa, lamnya berapa, mimnya berapa, jumlahnya sampai lak itu nah 4444. Coba hitung pian. Ada itu. Subhanallah. Makanya kenapa jadi nang anu kita mengamalakan tasbih Nabi Allah Yunus itu berapa, berapa, kada ingat ulun nah. Dua apa, 1000 kah? 2375 kah? Nah, itu karena hurufnya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin itu amun dihitung lamnya berapa, alifnya berapa, alif, nun, ta, sin, ba, ha, alif, kaf, itu berjumlah 2375. Itu jadi nang berjumlah itu tuh diamalakan. Nah, makanya ada guru Bahit jua anunya 232 itu karena kabir. Nah, kaf itu sekian, ba sekian, ya sekian, ra 200, ya 10, jumlahnya 232. Lalu diulah plat mobil 232. Nang pian nang pick up nih, ini 232 aja, bari supan. Nah, itu maksudnya itu karena kabir. Kabir itu kafnya sekian, banya sekian, yanya sekian, ra sekian. Jumlahnya 232. Itu nang diamalakan bakasnya oleh guru Bahit. Ya kabir, ya kabir, ya kabir sebanyak 2300, 232. Nah. Allah karim. Nah, salawat aja pian misalnya nih. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Kita terusakan lagi lah. Seperti apa yang telah diriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sebenarnya sembahyang ini sangat baik. Dari riwayat Nabi nih, sangat baik dan sangat besar pahalanya. Artinya apa? Artinya kita ini kalau kada kawa bersedekah dengan seluruh sendi nang di tubuh kita ini, cukup kita itu dengan sembahyang duha. Kita sudah mensedekahi seluruh sendi-sendi nang di dalam tubuh kita ini. Oh. Karena sabarataan tubuh kita ini, ujar Nabi, ada hak. Tapi dengan kita sembahyang duha, kita sudah menunaikan hak batang tubuh kita. Sembahyang duha. Bolehlah kada besusurahan, boleh. Bolehlah kada bapatihah, bari sembahyang gin. Sembahyang duha nih. Subhanallah. Maka pasti berbuah pian. Ya nah apa tidak kaina ada ini itu datang kaina turun nang di langit. Ada gampangan. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Amun rajaki ulun masih di bawah bumi, tapatak di bumi nang katujuh, lakasi Tuhan ai kaluarakan, mancungulnya ada betul. Wa in kana ba'idan faqarribhu, amunnya jauh parakakan Tuhan ai. Oh, ini sambahyang duha aja ini. Jangan dibawa doa imbah bamagrib, tetawaan urang. Ini khusus sembahyang duha. Kada betaha, kada bebuah pian. Kada betaha. Maka Tuhan ini pulang mengontrol, misalnya di Kapuas nih, berataan sibuk lawan dunia. Ada nang di pahumaan, ada nang di pasar, ada nang ini, ada itu. Saurang datang ke hadapan Tuhan nah. Bah, jar Tuhan, saikung aja nang lembur nah. Maka biasanya lembur ini ganal gajinya pada gaji pokok. Kada gagampangan pian sembahyang duha. Oleh itu, terserahlah kepada seseorang apakah ia hendak memperbanyakkan atau mengurangkannya. Minimal mengurangkannya itu dua rakaat. Dan tidak ada di antara masa terbit matahari sampai masa tergelincirnya, artinya sampai juhur, kecuali hanya sembahyang ini saja. Jadi kadada sembahyang. Apa sembahyang ini saja? Sembahyang sunat isyraq dan sembahyang sunat duha. Jingkar kita handak mencari sunah sembahyang kadada, kecuali kita masuk masjid, ada tahiyatul masjid. Jadi waktu adab kita ini dari terbit matahari nang sampai sagalah tadi, sampai tergelincir matahari, sampai juhur, artinya kadada sembahyang nang paling afdal kecuali dua hal, isyraq lawan duha. Allah. Nah, minimal pian sembahyang duha ini hari Jumat kah dahulu seminggu sekali, tapi besungsung. Ada ini ajan kedua, nyar tulak datang di mana lagi sembahyang duhanya. Nah, usalli sunatad duha rak'ataini. Allahu Akbar. Nah, hari Jumat barang sembahyang duha. Karena waktunya ini sampai sebelum tergelincir matahari. Di dalam masigit sembahyang duhanya. Boleh lah ini, boleh. Kada betahiyatul masjid lagi lah, kada apa-apa. Karena di sembahyangnya kita itu sudah ada masuk tahiyatul. Amun tahiyatul masjid pang dahulu, amun pian hakun, bagus lagi. Salam pian, berdiri pulang sembahyang duha. Wah, ija kada kawa sembahyang duha anu hari Jumat ini, hari raya barang kena. Sembahyang duhanya, orang betakbiran, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, kita nah usalli sunat duha aja. Mah aja malaikat setahun sekali anang nih nah. Daripada kada ada lalu. Di itu pang ada lagi lah, mati benar lagi, kada ada lagi leh. Ayo pian, masya Allah. Artinya nih, kada ada lalu kesempatan kita di hari raya tuh barang yang duha kena, karena hari raya ini tasungsung tulaknya. Di lapangan misalnya yang hari raya, nah sembahyang duha kita. Karena nang ngaran tahiyatul masjid itu, ingatakan banar, dalam masjid, di ambin ini termasuk lagi masjid. Amun di halaman situ sampai yang tahiyatul masjid datang di mana? Usalli sunat tahiyatul masjid di bawah nangka. Tahiyatul masjid, oh, bingung Jibril handak memuat ini. Ada sembahyang tahiyatul masjid. Tapi bila ada manihat kita, oh, jar kita sembahyang duhanya nih nah. Nah, itu aja lagi. Datang di mana tahiyatul masjid? Di higa Paman Pentol nintu. Om kayu penyembahyang banar, subuh malandau. Setua nini. Orang tahiyatul masjid itu di ambin masih ini atau dalam masigit. Ini jauh banar di parak jambatan situ nah, misalnya banyak nih sembahyang Jumat orangnya, maka datang-datang masjid, Allah, sembahyang nang apa ngini? Takuni kena, sampai tahiyatul masjid aku jar. Nah, ini seorang cocok banar ini ya. Nah, kita terusan lagi lah. Aja. Malah ini nah, kita istighfar aja lawan Tuhan ini, ya Allah, berapa berlalunya terbit matahari segala sampai tergelincir kadada kita tatahu. Kadada, ya Allah, mah kada baadab lalu kita nih lah. Subhanallah. Ini Imam Ghazali nah, pandir Nur Muhammad misalnya kakaina dahulu. Nang ini nah pakamnya luput. Luput kita nih udah nah. Nah, kecuali alasan kita kaina kada menggawi ini kenapa? Nah, ikam jadi kada baadab lawan aku, jar matahari, kenapa ikam? Nah, aku ini sibuk, aku ada nang lebih afdal dari sembahyang dua rakaat. Aku ada nang lebih afdal dari isyraq karena ini. Soalnya bilanya kada aku bangkit, lukah ini kena matian dihantup bambarang. Nah, ya terpaksa aku tulak kena besubuh. Lawan aku ni menjarat ini kalau pina kana burung tiong, burung tiong ya balakukan mati kena misalnya, itu lain kisah pulang. Ini kada ada apa-apa, isyraq gitu. Maka waktumu yang selebihnya hendaklah engkau isikan dengan salah satu di antara empat perkara di bawah ini. Perkara pertama, yaitu yang terlebih afdal, bahwa engkau habiskan waktumu itu dengan mencari ilmu yang bermanfaat, bukan ilmu yang sia-sia. Nah, ini meisi tadi, nang sebelum tergelincir matahari tadi. Nah, ya ini bubuhan pesantren sini nih, pas ini nih. Makanya menuntut ilmu yang sangat diminati oleh orang sekarang ini, yang mereka menamakannya ilmu manfaat. Padahal ia bukan ilmu yang bermanfaat. Jadi bila kita nih lah handak menggawi sesuatu nang baik, kita nih sambahyang duha, baik kada? Handak sambahyang duha. Lalu ada garitik pulang, mapa ikam sambahyang duha, baik becatur. Nah, itu garitik syaitan gitu. Karena maarahakan kita kepada sesuatu nang baik, bakasnya kita nih berubah kepada nang kada baik. Nah, itu garitik syaitan. Nah, amunnya kaya ini pang, aku baik sambahyang duha nah. Garitik kita nih, aku baik sambahyang duha daripada, nah, itu datang pulang garitik nih. Nah, jar sambahyang duha ini, kaina gin, aku baik mencabuti rumput di halaman, baik jua kalo toh. Kaina beular misalnya, padahal kan kita beular, nah itu garitik nafsu tuh, jangan digawi itu tuh, tatap kita sambahyang duha. Walaupun mencabuti rumput itu pun baik, tetapi lebih baik sambahyang duha daripada mencabuti rumput. Nah, ini harus mengerti ini namanya garitik syaitan, namanya garitik nafsu. Nah, sama ini jua nah, ilmu nang manfaat, padahal kada manfaat. Ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang menambah takutmu kepada Allah. Bukan merasa kita ini salamat bila menuntut ilmu itu, itu kada manfaat ilmunya. Salamat tuh pang artinya kita. Nah, tapi amun kita makin takutan, ma ai, asalnya aku ini asa baik, sakalinya mangaji ini, ma ai, kada baadab aku berapa tahun ini udah, nah, manfaat ilmu tuh. Ma ai, kaya ini kalinya aku nih. Misalnya, dan menambah penglihatanmu terhadap aib dirimu. Nah, makin tahu aib kita. Baya mangaji ke situ misalnya aib urang makin kelihatan. Nah, itu kada manfaat ngarannya. Dan menambah makrifatmu dalam engkau beribadah akan Tuhanmu. Nah, itu ilmu manfaat tuh. Dan mensedikitkan kegemaranmu terhadap negeri dunia. Nah, aku sambahyang duha, aku kada beduha, sama haja jua, aku kada beduha, Tuhan jua nang maatar rajaki lawan aku. Aku beduha pang, Tuhan jua nang maatar rajaki lawan aku. Kalah manang, aku beduha dulu. Misalnya nih. Nah. Dan menambah kegemaranmu terhadap negeri akhirat dan membukakan pintu hatimu untuk mengenali bermacam-macam penyakit amalanmu sehingga engkau dapat menjauhinya. Dan ilmu yang bermanfaat itu ialah, wallahu a'lam bissawab. Insya Allah kita lah pengajian sekali lagi. Itu kita tawakuf. Jadi tawakufan mungkin habis nisfu nih sekali lagi nah. Karena ulun pribadi ini, ulun pribadi lah, nisfunya ulun malam Jumat. Ulun pribadi. Nah, bukan membawai pian, kalau pian melihat amanah atau fatwa nang lain, misalnya taka malam apa, Nah, kalau ulunnya pribadi, ulun malam Jumat nisfu Sya'bannya. Nah, berarti kalau nya ulun malam Jumat nisfu Sya'bannya, hari Sabtu malam Ahadnya kita penutupan pengajian. Nah, kayaknya tergantung pulang panitia di sini pulang. Bilanya jar panitia di sini kita tawakuf sampai hari kiamat, nah berarti terakhir. Artinya kada pengajian lagi kita di sini. Nah, minta sudah ai. Nah, mun jar panitia ya kita lanjutakan, nah kita lanjutakan. Jadi ulun menunggu panitia. Nah, ulun atas nama pribadi menghadapi nisfu Sya'ban ini minta ridho, minta halal lawan pian berataan. Minta maaf dan tolong doakan ulun sekeluarga di malam nisfu Sya'ban. Karena kita berataan, insya Allah ulama-ulama kita sejak dahulu kala ini membiasakan minimal membaca Yasin tiga kali di malam nisfu Sya'ban, membaca Yasin. Nah, cuman di dalam kitab Sa'adatud Darain di Syekh Yusuf An-Nabhani itu dijelaskan siapa berdoa kepada Allah, dia meminta dengan membawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kalimat Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad atau Allahumma bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam an taf'ala li. Artinya, Allahumma inni as'aluka bihaqqi atau bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as'aluka, jar pian. Maka itu jar Syekh Ali Al-Khawas dalam kitab Sa'adatud Darain li Syekh Yusuf An-Nabhani, itu malaikat ini ada muakalnya mendengarakan doa kita bila membawa Nabi, bilanya Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as'aluka, malaikat ini datang ke hadrat Nabi. Ujar malaikat ini, wahai Rasulullah, pulan bin pulan umat pian minta ini lawan Tuhan, tolong Rasulullah antarakan permintaannya kepada Allah. Nah, datang kaina Rasulullah ke hadratnya Allah. Pulan bin pulan, ya Allah, nah minta ini, tolong kabulakan. Maka doa Nabi tidak akan pernah ditolak oleh Allah. Andai kata kada diantarakan Nabi, tapi Nabi amanah karena disampaikan oleh malaikat. Nang minimal dulu kita ini dikenal oleh Rasulullah. Karena ngaran kita lawan abah kita dibawaakannya pulan bin pulan, Rasulullah, urang Kapuas nah minta ini lawan Tuhan, membawa ngaran pian. Ah, gitu. Jadi kita ini sehari ini jangan kadada Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad ini as'aluka. Ah, minta supaya minimal ngaran kita dikenal oleh Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini keterangan ada di dalam kitab Sa'adatud Darain di Syekh Yusuf An-Nabhani. Mudahan kita amal ibadah, insya Allah, yang kita lakukan di malam nisfu Sya'ban diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تقبل الله منكم. الحمد لله.